Hojik makoi manga phajan gi base mari di thadore na haire ama haiba ananna se enai na pharaga guwahati da pugre haire asengba pawsu khangdi magi nupi anuju wandhadana leiri hojik se adu masi India government Manipur government na karino thanari ba role se karino kari manungda arwambe agenda no masi praja maya mama oibi khoi sing se ba tahan biu karino masi mama oibi khoi sing se Pabiro na sangkale, Pabiru yadre, Irang taba, Irang toga tu Hoji anan haiba angang se, Gesban sandana, Mabu, enai na pagade hai se, Kuringak was in this mina tauragadi, Kanana Irangdam, Tanale bag Manipu singa, Nabakana, Angang kana song Torkatoge, Sasing kana song Totoge, Makoi sing a se, Atubantamda, enai the git hadopiraga Manipu gomena. Mama oibe khoida anan haiba ngang se sinabiu tungda isai su singlan ngak pasat ka daba mayam khun ngak pasat ka daba mayam singche mi bai ba pohli se pohon biganu haina aina sarkar gi maikaida haijari leijari mafam se Moirangthem Anand hagi yumni akhoi singjamai sorok khabam lekai sida hojik leise imai ben mayam leidi mayum da ngaidna leidi nasai akhoi gi just na rai tar matungda Moi manga thado ani na rai tar matungda sida lambi da akhoi gi chapu daudana mayam ngaidna leire atui matungda akhoi gi Moirangthem Anand hari miyo esi thador pada yaroktre moi mari ma thadore mi ama yauktre Moirangthem Anand hai jada yum do hojik leije mayam imai ben ichanse leiriba mabung pa leiriba mayam sisu confusion ama leire karino koina government haiba wa just na haiba wa sibo indraba karino tawrise haiba confusion ama akhoi gi government na manungda kari silliba no moida yam samamna bam leire sigise akhoi gi samamna ba marak sida ngaidna leiri hujifok kari tawtuna habado akhoi makha ta ba yemina gi si thank you